Ez a kakarakolaját a hát. Mae cerfyrddin yn edrych yn hyfryd iawn eleni. Faint o goed nadolig ydych chi wedi ei gweld o gwmpas y dref? Mae'r coed yn disgleirio'n llachar yn enwedig ar ôl i'r hail fachlyd. Mae hi wedi bod yn flwyddyn eitha tywyll yn do. Er bod gennym ni lawer i fod yn ddiolchgar amdano, mae wedi bod yn anodd iawn. Rydyn ni wedi gweld eisiau ein ffrindiau a'n teuluoedd yn ystod y clo mawr. Collodd rhai anwyliaid. Gweithiodd yn doctoriaid a'r nurses yn galed ac yn ddewr. A dwi'n siŵr fod yr athrawon druan yn edrych ymlaen i'r gwyliau nadolig i cael gorffwn. Yng nghanol holl dywyllwch 2020, mae'n anodd gweld y goleuni. Pam ein bod ni'n addurno gyda goleuadau? Achos maen nhw'n bert. Ie, wrth gwrs, ond mae mwy iddi na hynny. Ydych chi'n gwybod fod Iesu Grist wedi dweud fi yw goleuni'r byd? Sut gall hynny fod yn wir? Dewch yn ôl i'r Nadolig cyntaf. Dychmygwch sabal dywyll o'r trawlled, yng nghanol sŵn a drawdod yr anifeiliaid, dyma rhywbeth anhygoel yn digwydd. Gan oed baban, ond nid babi arferol oedd hwnnw, dyma mae'r Beibl yn dweud amdano. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni, bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd e'n cael ei alw yn strategydd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Mae'r Beibl yn ein dysgu ni, mae anrheg oddi wrth Duw oedd Iesu wedi anfon i dywyllwch ein byd ni i'n hachub. Ac wrth i Iesu ddisgrifio hi'n fel goleuni o'r byd, mae'n dangos i ni mae e yw'r unig obaith y byd. Y golau yn y tywysog. Felly wrth gerdded trwy'r dref yn ystod cyfnod y Nadolig ac ydymygu'r golau hardd, neu wrth i chi eistedd o flaen eich coeden chi adref, neu syllu i'r nen a gweld ser yn lachar. Cofiwch am wir ystod Nadolig. Sef bod goleuni'r byd wedi cael ei eni mewn stabl ym Methlehem. Iesu Grist, Mab Dewch.